Cuando duermen la siesta, el bebé y el papá ronca. No entiendo cómo no se despierta con el ruido. Creo que para el bebé es como un ruido blanco. Hasta lo ayuda a dormir. Sigue así, papi, si pares de roncar voy a despertar. Qué envidia a mí, no me sale dormir la siesta, por eso los molesto.